Gelê zazono, gelê embazo, gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşakerdo. Ma êr hê konca, ma êr hê Musyon de. Ma hê dewê Musyon de, tirkî tira von Yamaç. Dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira von Bingöl. Ma vizêr yona programa ome, ma hema uca gureyê xo hema neqedênab. Etya dora muhtar ma telefon kerd. Muhtar îz yona merdim ina dora w, yo merdim gurî yo, yo nê tirkî tira vun iş adamı. Ho Diyarbek do, ma yê rîya yo program xususî tida virêşt. Azel İnşaat. Etya muhtar ke wekîl xo. Masrif in program na dew iz ê merdim no xo ser. Homa tira razî, Homa gureyê yi reşt biyar. Ma vercî hunc va ma ina rê hene, ma ina rê etya ma hene newe kiri. Televîzyon binê disê teng, zaf îmkûnî çinî, heta Xarpiyet ra ma vecî, heta şima pîyer zun, heta gund erebî, gund makîna gêra se perê nisin. Gund, yanî teker, tirkî tira vun teker, tekerî erebî gêra se, gund erebî gêra se, masraf nisan. Ey ra televîzyon îmkûnî hend zaf herê nî, kumî masraf na xo ser se, ma eya heşin uca program kên, masraf na doz ê merdim na xo ser, muxtar na do xur kerde wekîl. Muxtar doz vizya heta ma ome dewê Musyon, muxtar çar ponce mar telefon kerd, va şima hê konca de, yo nuqsanê şima esta, çinîya, ma hê payê şima. Ma ome, ra ra tabî ma yona ca, ma yona ca tedarik kerdi, ma gerek yona ca in imiş bikotîyen, ma bivdertîyen. Ma ame do ma tor muxtar ya ma yo bîno dî. Muxtar niverda ma şeri. Va niben, va mar niben, mar dest nadon, va gere îlnemî şima imiş misafir mib. Ma kerd misafir, ma imiş muxtar, kê muxtar ma kot ra, mar xizmet kerd, sê qedê vir mar xizmet ke, sê qedê vir, sê zemon vir ma key misafir, mar xizmet kerd, Homa tira razî b, Homa kemeyne yin nîyed. Program dewê ma Musyon başla kerd, wa çim şima ma de b, wa guş şima ma ser o. Selam aleyküm Xal Hecî. Aleyna aleyküm selam. Çim ser. Allah razî. Çim tu şi, Xal Hecî, ma eşkim tu bisnasin, nomê tu, tu kum doray? Me Hec Zubeyr. Em Musyon o, Yamaç ro. Te çara in Xal Hecî? Wela ez bo ke onyo co, ke onyo co, şinke. Ey be. Xal Hecî, hir, ma in heruna vate hir Misir. Şima vun se? Ma ez vun hir Misir. Her buyaz, her hir Misir. Ma vun her buyaz o. Ti çend serre Xal Hecî? 93. De ma vajo. Allah. Te yarî kin. Allah 93. Maşallah. Ya. Gelê temaşekeron, şima ra êsen? Maşallah, ma çim nikiri, Xal Hecî 93 serr o, 93. Yanî tirkî vun 93. Ho renc ken, ho yega ra yen. Lazo renc ken, ez ma o xebat ken, ez ma o renc ken, la bo. Ama hemik çî mi ra yen. Wele maşallah, Homa quwet tu zêd kir. Çok şükür Allah. Homa emir xeyrî bid tu. Amin. Allah razî. Allah razî. Allah. Tu çî silum kîn? Aleyna aleyküm selam. Wele, wele bo mi ra. Ha. Wele hêçî yaşîn xo ra şîyo. La yaşîn xo ra şîyo. O per ez yine yem geyren. Sir viyert. Sir 90. Evet. 95, 93 yaşındadır. Ti vun ez in tom biyo teqawut. Tam teqawut, tam bu teqawut, teqawut insan. Allah Teala yo emirêk do, yo can sağlığı do. O yine bu. Çok şükür Allah'a. Allah'a şükür. Çok şükür Allah'a. Allah bütün cemi ümmeti Muhammed af ker, moyim ki af ker. Amin, amin, amin. Kim? Berxudar ib, Homa razî, Allah emir xeyrî nasîb bikir, sihet weş. Allah razî, Allah razî. Xazo ma tu bisnasnî? Nime mi zî Abdullah, mar bin Abdullah Xaltu. Çimo ser. Ti na doray? Ez Misyo ra. Ti çi gure kîn? Wela ma zî renc kên. Çend hebî zî heywîn ma est. Ma heywînû kê wê, ma fasulî rumen, ma xelo rumen. Ma cewû rumen. Homa quwî şima bizên. Peki ço vatê tu est? Televîzyonê ma, derheq ma, derheq program ma. Televîzyonê pîyerê Zazo, Allah xeyrlî oxirlî ker. Ma zaf bê memnun ena Zaza TV bîya ha. Ma tim xwu sêr kên, axtîyar ma sêr kên. Zaf axtîyarên ma tirkî zî nîyozonên. Îkê qayîl xwu tim û tim sîyêr kêr. Peki zî berxudar ib. Çim tu wişî. Çi vatê to peyên est, çîr silum kînî têra? Bo tebera însun ma est. Pîyerê Zazo ra silum ken, aqrebe ma hê Ankara de, Îstanbul de, Diyarbekir de, pîyerine silum ken. Çar yema çin. Peki, şima wir pîya zaf berxudar ib, Homa razî ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma tor hir buzya dewê Musunî ho dewam ken, wa çim şima ma dib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma dewê Musunî ho dewam ken. Dewê Musun, tirkî tira vun Yamaç. Dewê Musunî jî tiya hera da hê cawd bir ra yin, în fehm kerd. Ez înê hona lez yin. Ma yin bisnasne. Bira, selam aleykum. Aleykum selam, sarê çimî ser. Nimê mi Hasan Elakan. Ez Musyonij o, ez Musyander dernegê ma esta, ez yönetim kuruluyud. Sosyal medya uzmanı olarak ez oca xebat ken. Bi şêpê hesîyo şima omê etîya, ez hemen sersibê ela lacire mi va bîyer şima rast, en azından ma şima misafir getîya. Şima xeyr omê, sarê çimî ser omê. Sarê çim tu wişî, berxudar, Homa razî. Ena qalê to peya zaf weş ê, ma semî şima ya omê, şima Diyarbekir ra omê? Ma Diyarbekir ra omê. Sop 15 kilometre herhalde. Ma semê zûn xwu ma eşkin şe her ca. Merdim. Şima omê misafir may. Sarê çimû ser şima omê. Êre ma mecbur ma zî gerek bîye. Çim şima wişî bo merdim, merdim medya, merdim zone senî çara qalo on pîya zon vaj. Wergna nîyo muner min iz bibîn. Peki Hesen bira, derheq na do taşî ma toy vaj. Ena do hot birê, hot birê omê yo ca, hîrê birê, pardon, hîrê birê, yanî tarîh ma araştırmış kerd, tarîh ma Îran ra yen, hîrê birê omê etîya, hîrê birê ra ma îkî bî 40 hezar însun. 12 heb do hê girêdayê Misyo ra, 1800, 1900 arası Rus herbî etîya bîyo. Rus herbî wexta etîya bîyo, heto genç, heto bin do Rus ome etîya, sancaq oxtî ome etîya, Misyo aşta xwu dest, nêverdawa, er nêkota. Badîyo 1930'lar id Misyo meclis id bîyo bajar. Bajo heyet ome etîya, onîya etîya, bu gelişim açık değil. 1936 id ey îptal kerd, bed Çolîg kerd bajar. Mekteb ewil, o karakol ewil, askerlik şubesi ewil pîyer etîya bi. 450 heb keye etîya bi. Yanî aslında oxtî bajar ib, Baco, gelişime açık nîyeb, ê ra etya bi do. Onun için etya, ma çima nahya pîl a. Zaf berxudar, Homa razî. Ma qayîl zaf qal bikir, ez zûn tu di zaf qal est. Herhalde tu çiqas saet qal bikir se niqedîn, program ma ca ci nidîya, ma qayîl ig zêde însan tu de qal bikir. Ey temaşakerdê ma, ey ge sîr ma kin, goştarê ma kin, qayîl ig zêde însan kamera di vên, televîzyon vên, goştarî bikir, ma binêz ona di çi ser agere. Di kelîme daha vaj, ez Zaza TV zaf zaf teşekkür ken. Ina kanal vet werte, kum emegî est, Allah yinan razî b. Çünkü heqeten zûn ma ho ben vîn. Vun Z kuşağı ya, Z kuşağı Zazakî nîyozunîn. Zûn ma ho şin, yani dünya iki yok olan diller arasında ko zûn ma. İnşallah vîn nîyeb. İnşallah ma niwaze vînib. Mi na zaten hene gêrena mi tu ra pers kerên, hona tu wesfê mi kerd, tu va. Tu berxudar, Homa razî. Gele temaşakerdo, ene go mi desta, ene vaj puno, pune. Sê inî, tirkî tere otî tira vun, pune nîyo la munen inî. Zaf weş yo çîw, ey zûn, ey merdimî sirîn pê pûndas, ey weş zûn. Dare yenî ha ma ra eysena, dare yenî tira ona sey tas ma ra eysena. Gele embazino, gele biraro. Ma şêrî se darê yenî, dûn ma bûrê germê punî. Kîşton xwu bikirê sey kuenî. Ya çiqas weş a, ya Rabbî. Bira ma tu bisnasnî. Ez Sabrî Bayancix, ez o Çolîg id belediya şuxulyan. Şûn xeberê ma bî şima yên. Ser sibe hîn ma îzin iz girot. Ez û kek Hesen ma pîya hîn ma ome. Musyo îşte doyê ma wa. Ma ez înek nîmo do. Ez bajar id bîyo pîl. Heq doyê de ey înek hene Hesen awe nîyazûnû. Vaj. To êno va, yî va bes zaten. Wala yî va bes ayn. Înek ayn vaj. Pekî bira, gele temaşakerdo, ma hela bîn, serê programî, ma bînê dîr heb qal key, edet ma o, konca ma program hema başa nikîn, ma binê ona xeberdayîş kîn, ma binê xwu kîn rehat, hema vijîn do, ma program kîn. Mi vatib, ma hîsab ma gore, pîlonê ma gore, ma emiş gere yona caz bikotîyen. O caz, bun, Sabrî Ağê b, yî mi telefon kerdi, va şima şin ça, ma va ma emiş hê Musyun de înşallah. Va bun mi ho uca veng var, çot de çinyo, va gere şima îlnemî şîr bun ma, ma ez va di bun is, yo bun iz kameradar ma aqrebeyî esta, wiz ho veng, va ma şin uca, mi Sabrî Ağê ra va, ma şin uca la îcab kesa ma tu telefon kîn. Bajnê ma, nê tîye ver ma va ma şêrê kê, Sabrî Ağê, ya Sabrî Ağa çara kot mi fek de nîyozûn, demek. Ez xeyl bi otir vaj. Ma ci rê telefon ke, ma va Sabrî Ağa, ma qîrar da ma şin bûn tu. Ma gire bişin bûn yê, narê muhtar vernîyê ma girot, niverda ma şêrê û ma qalê yî kerd. Pekî ço vatê to peyen est, çûr silum kîn? Pîyerê, Zazûr silum keno, özellikle Musuncûr. Wa destek bid, hem Zaza TV hem dernek ma Musyan Derîr. Zaf zaf silum ken pîyerin. Pekî, şima wir pîya zaf berxudar ib, Homa razî b. Gelê temaşakerdo, program dewê ma, dewê Musyunî de ho dewam ken, wa çim şima ma de, wa guş şima ma ser o. Gelê temaşakerdo, program dewê ma, dewê Musyunî de ho dewam ken. Tirkî tira vun yamaç. Ma vatib, vercî ma vatib, serê programî ma vatib, muhtar vizêr ma telefon ke, ma kerd misafir, ma emiş misafir muhtarî b. Wellahî weş yo, şo ma tîya vîyarnê, ma senî, şon ma ona hema kot mîyon cilo, hema sarê ma hema balîşna nirasta ma xwu ra şî. Tabî şond sê qeydê vir, dewij omê pîyeser, dezey omê pîyeser, zomey omê pîyeser, ma omeyo, weda ma gavgav ge, ma terexna heta wext rakotişo. O, îrz ma binê derheq dod, ma muxtar di qal kîn, ma ê vun derê ma çinê vun. Ez a binê qîren, înşallah ez senîye va, ona senîye ez vîng şima bîyer mi, şima tikê vun çê ma kîrnî tehn qîrin. Vîng ok ho yen, ey ra ez a qîren. Muxtar ma tu bisnasnî. Nimê mi Abdullah Elhaman, ez muxtar Musyun o, ma ra vun Kê Xaltun. Şima xeyr umey, çimun serî ma ser umey. Xêr mîyon de muxtar, berxudar, Homa razî, ti berxudar. Evol ma şêr binê uca, etya veng o zîyade o yen, ma hay qîrin, o ma nişkin pîyasa ra kir. Ma daha hol ben. Veng o ko yen ma, ma nişkin veng ma nîn. Ma şêr ona yo ca ason. Ey muxtar, sis ma dewam bik. Şima xeyr ûmey, çimûn sarî ser ûmey, ina Zaza TV ma zaf pê memnun bî. Yanî genelde neredeyse qijûn ma hîn ina Zazakî tamamen xwu vîra kerdê. Zaten in gedey îkeyîn bina Zazakî nîyoz. Ha, îkê ma Zaza TV sîyer kên, ma ra persên, vûn ha vûna si, ma vûn ha îna vûna, îna vûna, ma cîr tarîf kên. O qeyde ma pê zaf memnun bî. Şima ci tercumane kên? Tabî ma cîr tercumane kên qijûn xwu ra. Înşallah îna dewam bikerse in sewîr ma honey gêrên edet xwu verî Zazakî xwu dewam kên. Înşallah. Hen guro kuen mi ez a keno înşallah. Heta şima pê biridî ma z dahana qaylik programo dahana rindo virazi. Program rind iz pê îmkanuna ben. Mesela hela bîn dew dewî şima ome, dis ma girot, ma ona wîyên, va willay va ma eşnawit program dewê ma omo Musyo, ma hê Diyarbekir ra, sirf ro ra kot ra rime, ena kêf dona ma, ena dahana ma fina kê, yerce yo program, serê program mi yo tur yarî ez mi yo mesela vi, ma program payê stüdyo kew û ma niverdin, ma nefes biyar, ma inîn ma razî tay, ma kêf verkîn. Însanî program pê ridîyen, televîzyon pê ridîyen, û dahana ma xîret kîn, dahana quwet yen ma. Ey muxtar, derheq do yo zonayê to est, ma rê vaj. Çerçî merçî û vercî omên tu kîye sankî qalê eyin kerd. Qalê vizya şon mar galgal qalê diyezon kerd. Aynen. Ben ma wa cîyer yo kile emû esta. Binên ena da 20 metre, 50 metre ma wa cîyer. Oca ruec çîk nîyomên, çar ponc heb çerçî omên. Ha ê baxçecî, ha ê ino firaq ruetî, ha ê ino lastîk adî ruetî, ha ê ino diyezê adî ruetî, pîv, şîre bi, hengure bî, adî etya ruetîn. Dên ma, ma ez karşılık yo tabaxê yin bî, ölçek yin kêdî di. Dên ma, ma ez karşılık ê xeli kêdî di, ma kêdî galê yin, yanî pazar yin iz, alışveriş yin iz, xelo wo ya hengure bi, ya încîlî bi, ya pîv, ya şîre bi, o qeyde dewam kerd. Diyezê, he? He. Peki, peki muxtar. Meselê diyezû zî ez ame ma, Ma engur erdîyen etya, şima xele dên, ma engura xirabin erdîyen, şima herhalde. Şima göz açığı kerdin, şima engurê xwu hol, bêdî pê perûna ruetîn, xirabî şima şawitî etya, şima vatî ma dûn xelî ser. Xele oturup. Ha, ma edî se kerî, ma ez o xelê xwu dên percunir, o gîlî ma ser ra girotîn, binrûyê yi ma dên şima, şima girotî şîn. Allah ma pîyarin ef bikero. Omîn, ma z razî b, şima z razî b. Wela alışveriş wara ma razî b, ha. Werên biyar ervejo. Ha, yonê mesela bî, yo Adirîyek ra diyezê aye dî bêtî arwetiş. Adirîyek nîya, Ekrag a. Ekrag, Ekrag, pardon. He, zaf özür dilemiş ken. Ekrag ra diyezê aye dî bêtî arwetiş. Ma cîr win kile emû yo tuyera gird ha uca. Paştê xwu şê ve tuyer. O diyezê xwu ruetîn. O çend heb genc dew îna yên lewey çî bonû ra bûn o wext pîyer herînî bîna sa şînî ev. O cira îna xîçikû gên erzên ê diyezû. Yo xîçik ginena yo diyezar, diyeza şîkena. Diyeza wexto şîkena mîyarik û her diyezû wirzen wi. Şuê xwu gen ê diyezûn xwu pîyerin şiknen erzen oca û wele qalinê xwu, wext qalîn bî îna dêrgî. Pitikê dî di, o qalinê xwu kendo, adêr xwu non pa ver ê şiktê diyezûn xwu de nişen ri, ho qalinê xwu oncen, yew dewij ma jêr vetî Hec Elî Cibûn. Wî zo lewê bûnî ya sîyer ken, wele onîyen diyezê şikî to dertlî, dertlî cigarê xwu şimen, wele şin hêr yi, galê yi ben ken fek verra xele, hêr yi bar ken, vun deşut pêr wa. Çim tu. Ha. O tirken rê şin. Çiqas rind, çiqas rind însan ma bî. La însan ma zaf weş ib. Însan ma ê ver zaf weş ib. Homa rehmet ci bikir. Ecmaîn, ecmaîn. Mo bigena piyam. O ê dînîz ma etya meşhur yo çî ma, qurî faslîya ma cîr vûn, qurî faslîya ma zaf meşhur a. Faslîya wişk. He, faslîya wişk ma cîr vûn, qurî faslîya. Tirkî vûn kuru fasulye. Ne, Tirkî vûn qurî faslîya, ma Zazakî vûn faslîya wişk. En bölge ma Çolîg ra tepiş, heta îna Gökder Mîyalo. West en ma bölge ma faslîyayî zaf meşhur a. In demûn, dowûn çêm, ên înê ki zaf çî nîya, çimkî howk yî germin a, howk ma etî howk sert a. Ma in pê dow daha farklı yo fasulye yetişmiş bena, qurî fasulye. Û fasulye ma zaf meşhur a, zaf iz weş a. Tu tembure fasul ko, çinê do meşhur se tabî vacê wa înson pê bizun. Înşallah, fasul şima ra gênî kira pê. Înşallah. Ê diyîn iz engimîn ma zaf meşhur. Yanî îna maddesiz, sade, Karakovan balı etya engimîn ma de est. Xalis. He, xalis muxlis, yanî engimîn ma zaf meşhur. Homa bereketî zîyad kir. Ecmaîn, ecmaîn. Bütün Îslamû ma estî. Evet. Rizq bütün Îslamû bid ma estî. Omîn, omîn. Gelê temaşekerdo, tay ma va ma emiş ina do dib, qeyali, hêr ziqên, kutik lawên, dîk vendên, ona eyna ca ra sê qeydê vir ina do, vercîyo înson wextî pê dîkona, vate dîk sibê venda, dîk yerî venda, dîk teşterî venda, wana wext o tip pê belli kerdîyen, vate ruec ome uca, ruec yo resane bi derg, o tip. Pekî muhtar, ço vatê to peyen est, ço silum kîn? Vatê min peyê, ez bütün Îslamûn ummetê Muhemmedî silum ken, û Zaza TV, ma gerçek dewamlî vûn Zazê, Zazê. Ena Zazakî telefon, televîzyonê ma bîya, ma ê ra dewamlî Zazo gên, ver, fek xwu. Ma bütün ummetê Resulullah, ha Çerkez ben, Ereb ben, Kurmunc ben, ê, şehadet da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ser, ma pîyer birê yo bîney, ma pîyer ummetê Resulullah ya, ma pîyer yo bîn ra hes kên. Ha, feqet sebebo ma dewamlî Zazo gên xwu fek, ena TV Zazoyîn ma newi bîya, ma yînê zaf zaf teşekur kên û ma ê ra zaf kuên qalê Zazo, wa zuarî yin ez nîyeşer. Nê, nê, wa zuarî yin nişin, îsêt bivon, ya teyê vonî, manena qalêt bivon. Tu mesela ma, sir ma me nizdê 60, ma 5 serre xeberdayîş musê se, ma kewx zerre, kewx zerre, zerrê ma bîyo cem bîyo, ma hê xeftîn bifasî, televîzyon, nêrû, televîzyon bî a, ma hê mirdê xwu qal kên, binê zerrê xwu kên rehat. Zerrê ma gerçekten iz ma îna o cên zerrê xwu hê verdên, ma zaf iz pê rehat. Pekî, ti zaf zaf berxudar ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken, wa çim şima ma di. Muhammed, wele xal ha cê çî kena hema texmîn mi gore enê vûn elek, ez xelet nîbse, elek a wele xal cê rind ha virareş kena. Rueş xalê rueş, rueş, rahatsız meb rueş. Xêr omê, sarî çimû ser omê, tê sekên kêf tu, hal tu, şima? Berxudar ib, berxudar ib, Homa razî xalê. Arvînyenîş. De kilsi bica. Tu bunî rehatê xo, cê min rind. Abaysi. Ma eşkên tu bisnasne. Ez cinê Hecî Xaltûn o. Ez Musyûr a. Esil mîz, pîyerê mîz Musyûnij. Ez pernê Mala Cemîl o. Ha, o gun berî ra ez pêr baş. Hecî o weş? Hecî o weş. Hecî çend serr o? Wellahî henî o zûna. Bak, okulu yazar mi çin yo, henî o zûno çend serr o. Ha, 85, baytı. Ha, mi doğru ba. Gelê temaşekerdo, ma weta ome xal warîşt la, mi va rueş. Ti xal sera bin hûn renişena, warzena. O qeyde gun verî, ma o qeyde, o qeyde musê. Zamûn ma o teref. Zamûn in cahilûn de zî ke cumîyet ser çaxûn cinûn ra çer, cinî nîya warzan we. Nîya heya, nîya şarmi. Çike ez o gun verî ma girot o. Ma şîn waro, ma feqîrê dîni, ma bîn puşk kueme de bî. Ma qij ma feqîrê, ma yo qat cil û di qat cil berdîn, ma verarkî kerdîn ra, ma qij xwu pîyer eştîn bi. Ma duar xwu dîtîn, ma rayîr yo saet cehdi ra şîn, ma şimyel nên piri, ma kalo kerdîn, ma fasulye kuelme kerdîn. Ondan sonra baş ma ser sewrişîn wi toqê xwu nên ser, ma lêl xwu potîn, ma keyî torê cumyerdên xwu berdîn pê non awk werdîn. Ekin çik werdîn ma hîç kuay nîyozûn, yê kuay ma dew de, ma warûn de. Û ma îna otir geçim ke. Ma îna vîyarna, çok şükür, nêrî şükür. Allah qenar şima iz xeyrlî kero. Allah yi ber hezteyn Mekke û Medîne. Berxudar, Homa razî. Mekke û Medîne wi vîn pîyer vecî in Zazê hê xebêr dûn. Yê in zûn ma bimûs. Ma in zûn xwu terk nîyek. Heta rêcî mulqey ma in zûn xwu terk nîyek. Êlezîn başî. Gelê temaşekerdo, şima ra xeberdayîş êsa, şima goştarî kenî nîye? Tikê embaz mi vênê vun ama Zazakî tu rind o. Zazakî bo, Zazakî mi, Zazakî xeberdayîş xal het çend perê ken. Yanî weş yo Zazakî hem iz ona rind mersela ona ci. Mersela yo mersela ono ra, ez yo şin yo ca ginen ci ra tadan, itê ra tadan, uca ra axir tax ra gur gur ma on yo ca girîya dun. Mesela Hecî, ma Zazakîyê ma welatûn yo çêlekî sêcînîye. Enê Musyûn zaf açix a. Evet. Ma zaf açix a. Ma mesela ma cit kerdîn, ma şimyel nên pire, ma xele çînêne, ma şin cumyerdûn cuyê, ma xele vaydên, ma kerdîn destîn pê percûn. Bitîn, qirşik serra girotîn, ma ê gure pîyer kê, ma ê kê bixoynîn. Ha. Ez în vay sitê. Mi vercîz ve heta omê ci hunc ez vono, ez çiqas vac, ez eciz niben. Wela ti min Allah qewat bici, evon vac ti eciz nîye, la ez tima oynîyen tira, lac vun haylo ti zaf oynîyena tira, evon axirên zoyn ma o. Ez boyn Tirkîye şima ra. Ez boyn zoyn ma ra. Hela liwa sipîyê mi ra êsena, mi na vatîyen, can mi bena tê 40-50 ser ca ver. Mezel dadê xo ez wextî zaf îna tecid monena, evono bavono, ina feqîrê, ina kesîrê, ma pîyerin dî. Nîye dadê tu verîne, nîye peyêne, ma pîyerin o zaman dî. Zaten rare ez hela von, ana von ez a dadê xo ser von hema, pêrê dewicû ma, qum ma, vêw ma, cinî ma, dadî ma pêr otirî. Wele pêr otirî, doğrî yê. O zaman otirî. Mesela ma 10 heb kuên pîya besê. Tu vatê ma yo kêre, ma yo care. Nîye çê qatê xo yo bîno ra nimitîn, nîye çê toxê xo yo bîno ra nimitîn. Mi tox ser nên, yê cumyêr dîye bişîn û mên bêr toxê mi ra nên xo kên qat bên, cumyêr xo kên raşt. Hînê nên mi potîn erdîn dên mi. Ma ba ot qeyde geçim ke. Î kî çînîye von pero bed. Evet. La perê çînî. Ti se kî? Werrê mi biyar zemun ver. Yone qal kota mi vîr yo. Var. Yo pîrê în extîyarê ma extîyarê. Vatîn mîyerdê mi merd. Wara ti gêrên xeberûn gwîn ver. E. Va za gêrên dudu qidî. Va mîyerdê mi merd. Va hot hebîs qij mî. Va înik ard kême çinî. Eyvah. Va ya Rabbî, lac mi sêr se wirzen mi. Va yo 10-15 serr o mîr şin awko çîmî. Va mi va ya Rabbî, ez se kî? Va zin yo dul vecinê şima hoyen. Dima ax çinî vîstûrî ma yê. Va şî va vîstûrî tu ha non pocena. Hema va non ser nîyeşta, va Qur'an bêr vun ti vinena ez mela non bêr ser, ti qicûn xwu rê bêr. Va di heb nûnê ya cinîyek dê mi. Va ma wa dar ard pixerîr ke wi. Ri va zin yo yonê cîronê ma adir ke wi va şî oca. Va va bêr vun qet ê lez yena adir, va mi va qîc hêşîn. Awk mîyo eno cîr beno. Xo tê bê. Halbuk va paro çînû, çîk çînû. Va di hebîz ê dê mi. Va ma adir zat pixerîr kerdi. Va wela ez şî yonê kê va ê de bî şeş heb nên. Va mi va ya Reb qey tu şikir. Mêrîz qîc xo ser, xo ser vîst. Di hetên siba Allah yo do pî. Va mi nû da qico qîc şî awk mîyo. Va yo xal mi etîya va zino kê xal xo va qîro va varê qey. Va mi va şima Allay rê nîyetersin. Mîyerdê mi merd, qîc mi hûrdî, şima zon nû girone ya, xelay. Ez se kî, şima nêvîna vatîn. Va cinî xo ra rê mi dê de babet pi girde kira ke. La ti wayre na cinîyek nîyevecîyena. Va va gale vêr emaryan berarî. Va galik kerd di, va xayl mi barî tehna. O wextî monê bi gwîn verî, piyelek çînê. Yo şima dîn yedî en yo zono monê. Mi rindî. Monê. Va mi ard, ard kê kuare, kuare. Va mi kê kuare, va mi pê geçim kê hetan xele vecî. Ê de ê kê Allay sifrê xo do er. Ma hîn yo zon ma sek. Ma çay xo ra vecî. Allah sonîyê ma xeyr ker, Allah qenar şima iz xeyrlî kero, Allah yê hîn iz ber Mekka û Medîna kero, tu in zazakîyê ma vîn ma nîyekirtin, esil ma, fasil ma vîn nîyekir. Etîn vîn se? Tu zaf berxudar ib, ena şine ya? Helerg a. Elerg. Helerg, ma pê ron kele, ma pê turaq virazê. E, hen weş a, ez zona, rind zona, ho. Bakê potê vîn mezgi biyer sifre, ben nîye rasnan nîmrêc. Ti çi mal pocena? Wella ek bu yi vatê mi kir, î ke în şima ir bên pocê, nêbîn ma bajî pocê. Şima çi mehel teşwenî? Nê, nê, ma derê wextêş Allah bizon ma yê konca. Lale şima yin ke muxtar. Ma hê buna oxtir ma pers kin, ma vîrd vit piker, hadre se ma yin. Tamam, tamam. Ez kê kêna işte, vun we bîyer ser peş. Xalê, lonum tu desir, tu zaf berxudar ib. Allah tera razî bo. Bo te çay ez runiştî, yanî rehat ez nîyo. Cê mi zaf rind. Tamam. Hin xeber mi hin yanî. Biz, ez onu tama zaf qal kena. Ez zono tu vîr fin, feqet wext ma zaf çinî yo. Ê, Allah tera razî bi, Allah şima raşt biyar, Allah kanal şima ez xeyrlî oxirlî kero. Ez ra re yo çî tîyo dono, ken însun vîr, hin qaynîyo. Yo, vun ez acira çi, xelf ew çin, Evdila nomê en mi vîr eşî, mi vîr mi çinî yo. Yanî şexo ra. Ti helek şin verê mîyerî ke zîn ho wica zûnîyan, Evdila vun wellahî hin day berz nêbena vun, şîn gore xo bikêrî. Axir gueştarê in merdimo ken. Merg ra, mezel ra, kefi ra, otur qal ken. Peki, ti zaf berxudar o, Homa razî, Homa emir de, sala emir to, Xal Hecî pîya bi ci. Wellahî Allah tera razî. Ana to razî. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken. Tur elega o dewam ken, heleg. Wa çim şoma di. To nime eleg, heler, zon ma von se, ey heler, sinasın zon. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken. Dewê Musun tirkî tira vun Yamaç, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bingöl. Ina do Çolîg ra 26 kîlometre dûrî ya. Ma hê kuçu ra gêrê, ma hê îno bikirên, ena do ma program xwu, ma sis nigirse, ma dewam bikirse, herhalde 4 saet ken derg. Belkî 6 saet iz derg kir. Dewij omê pîyeser, sir sibê omê ma hê key muxtar de hênê, ma şî gêrê hênê omê key muxtar, vir bir muxtar yo tîya. Ena dar, dare salunce ra, alunçe ra, nîyo alunçe ra, nîyo salunce ra. Alunçe ra. Alunçe ra. O, babî muxtar yo tîya, ma va ma tede qal bikiri. Dewij zaf qayîl qal bikir, feqet îmkun ma çinî yo, ma wext ma yo saeta gore be yo saeto ey ra ma ona kir kir birnin. Mena program semed mina derg ib, ez binê zîyad qal ken, o mecbur ez qal bikir rare, ez xwu mecbur tepşen hesabnan. Ma hê xal ra binê çî pers kiri. Xal Hecî, selam aleykum. Aleykum selam, şima xeyr umê, selamet umê, Allah şima xeyrlî ker, wexlî kero. Berxudar o, Homa razî. Binê rahatsız o, binê nêweş o, ez nêşên zaf xeber ez bidî. Kusur mewîn. To ina ti çi eşkê? He, ez vaj se, ez çi vaj? Ti çend serre Xal Hecî? He? Ti çend serre, nomê tu çin o? Nomê mi Muhammed Seîd Elheman. He, tamam. Sir? Sir mi 96. 96. 96. He. Hey. Peki Xal Hecî, heta ena ser tu çinê fehm kerd, tu emir ra çinê fehm kerd? Ha, ser tu yo asir, yo asir. Asir ez yo bêr pencera akir bûyn tever, în ra tu te bûyn, hunu bêr pencera razî. Ena mi fehm kerd, mi başka çi fehm nêkerd. O te o. Ena qale sinî malê qal kin tarîx ra vun. Hazretê Nuh aleyhisselam 950 ser emrî yo, vun tira pers kew, vun senîye yo ber ra bî, ber ra tewekul. Huma qewul bikir. Şima vercû te pê çiye, pê çine kiye kerde, îdare şima çine ser o? Kedînî, ma şoneyî kedî, ma dewarî de bî, ma usar kotî teber, ma dewaya bî. Heta payîz hema ma mendo, kum şewa ez bimendo, min ez bimendo, mîn cilo kotî verî ke min mîn cilo nûmên. Îlla ez mela bişî mîn dewara rahat bî. O keyî ma museb heywan o. Peki Xal Hecî, Çolîgî zîyed ra vor varên, o vizamûn verî her ca vor varên, nare Çolîgî tuyna varên. Şima wexto se kerdên dod? Dod ma vor xwu ritîne, ma Bînateyê şima Çolîg semîn? Şima ma nêşên deres. Zehre çinî. Şima rar anenên? O da bimedîn, dê mera ma wusay pê behsîn. Madem Diyarbekir bimedîn, mera ma wusay pê behsîn. Ne cehde bî, ne soyî bî, vor zaf ê. Peki. Ma tu zaf niqefelne. Bine rahatsız o, qisur nonîn. Lonum tu destir. Allah razı olsun. Ma şon yewbînû di, ma yewbînû persê zaten. Allah razı olsun. Tamam. Toyê vun yo çîyê solum kîn, yo vatê to peyen est? Vatê mi pe vay sehîna, çî vay, soy vay. Peki, ma zaf tu niqefelne. Tamam. Tamam. Ti berxudar ib. Homa emir xeyrlî nasîb tu kir. Homa îmon bid. Allah razî bo. Bira, ma tu bisnasne. Ez Mehmet Bayancix o, ez Musyu ra w, kê mi ho êtya, ez ho êtya ruenişte. Ma hay diwar kên weye, ma war diwarî, ma renc kên, ma xelo rumên, ma fascû rumên, ma kêverû rumên. Ma îna geçîm xo êtya îna kên. Faslê êtya herhalde vatê. Faslê êtya meşhur, nimey est. Yanî qalê ma, inkê rarê qalê, ona ser qalê kena mîr. Faslê in êtya vatê vase, maneyê meşhur. Heh, xo ra la vin meşhur yanî. Faslê êtya Musyûn eg tu vase, asik ti altun gên. Allah Allah. Aynen, aynen o qeydo yanî. Ti ke şêr bacaro, Diyarbek, ê zero vaj faslê Musyûnê, asik ti eşîn qoyumcî ra altun gên. Qey Allah. O qeyde yanî vayê. Maşallah, muhakkak nîyo awkê ra, nîyo heweyê ra, nîyo ard ra. Awkê ma serdin a, faslê yi bena hol, helak ti pocenîz, yanî ti gueşt dinya kêr bîla, ti vîndê tê gueşt wên. O qeyde kî. Maşallah. He, awk raw, bir de haway ma zaf hol, yanî îna serîn, hol, ziraat wenik ben. He. Wenik. Wenik. Yanî ziraat yi ben hol. Zaten belo hela bî ma binê mîyan dora gêrê, ma zî merak kerd. Ona pê dew dehb înî bî, nomeyê înû çin. Her ca rî ardo zonayê mi vincîya, vincîya nomeyê est. Mesela, ma vûn Yenî Helqa. Yenî Helqa. Yenî Helqa. Ho warîyê Medûnîd. Sê buz ya. Ondan sonra sê cemid ya. Sê cemid ya. Ma vûn Hesibek. Awkê ma zaf serdin a. Ya nomeyê înî otro înî ya, nomeyê înî ha pê dawa, binê o cuar do. Tabî, yo nome yê Yenî Helqaw, inî zî ma vûn Hesibek, daha cuar Mergê Xêl esta, awkê yî zaf serdin a, sê cemid ya. Yanî ti dêst xwu erzên di, ti 5 deqe nêeşkên tê vinê. Zaf weş a, min binê yew wardê sê awk werd uca ra, heqîqeten awkê weş a. Do belo zaten ha caw berz da. Ona paştê xo do kef. Cê ma berz, zamûn ma çin o, zamûn ma bi, ma şi o zerro, ez awku ma vîn dahana kî keyflenmiş bên, dahana sabir kî yen. Î kî zamûn ma herhalde binê dar. Ma ra rê vûn, ma qayîl zêde însanû di qal bikiri. Însan ma eyê gueştarî çî kin, televîzyon kin, sêr kin û qayîl ik zêde însanû televîzyon vin, ey ra ma ona her kesî tun tun qal kin, wa zêde însan bês. Aynen, aynen, yanî xo ra ê ra zamûn ma çin. Yo zer wazana heta o derê dawino, heta o deştê dawino, heta o kuê dawino, heta o înî dawino, heta o herê dawino, dîk dawino, kergê dawino, darê ma ramwejne. Emir ma nivajan. Aynen, etya mîn dawê ma de yo çira Ataş esta, awkê yî zaf serdin a. Înşallah ma î ke şîn vînên, ma şîn ver çir, ma awkê yî tîz wên, zaf weş a. Înşallah. He, ma î ke şîn o heta. Pekî, çi vatê to peyena, çi silum kîn? Wellahî ez ilk başta aîleyê xo rê silum keno. Ondan sonra pîyerê Zazoyê kum cag est, pîyerê Zazoyê silum keno. Înşallah en zûyîn ma dewam ken, ma zûyîn xo vîn nîyekên. En qede ma bên hetû peynî sere. Pekî, ti zaf berxudar ib, Homa razî b. Homa gurê şima bereketî zîyad kir, heywanû şima zîyad kir. Quwet bid şima, huzur key şima, dewê şima zîyad kir. Amîn, Allah razî. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken, wa çim şima ma di b. Gelê temaşekerdo, mi vatib na, însûna do program dewê ma eşnawito, pîyer mi pîyese tîkêt hema şî. Mi va ma ona şima muejnî, yanî zur nîya. Ma biwazin se herhalde însûna do zaf qayîl qal bikir, weş iz qal kîn. Ma sis nigrin, ma dewam bikir, se herhalde ma heta şon qal ma niqedîn. Însûnî to cînûn ez qayîl qal bikir. Program ma şima zûn, gorebe yo saeto ra rê ma binê zuar dûn xwu ma saet vîyarnin. O îtya merdim ma tira qal nikê, ma ona kir kir ma birnin, ma ona yo numeyîn pers kîn. Ma sa ma şima zêde însûnû televîzyon vên. Ma Xal Hecî qal key, ma tu bisnasni. Ben Ali Elhakan. Ti Zazakî nêzûn? Ez Zazakî zûnû. Zazakî var. Ez Ali Elhakan'ım. Ez o Çolîgî ronişte. Hani zaman zaman ma yên etya do şîn, etya ma boş nêverdên. Tay ma hê Çolîgî dir ronişte. Yanî şima xeyr ime dewê ma, şima sarî çimû ser ime. Allah şima ra razî b. Abê mi hel qal bik. Berxudar, Homa razî b. Ma Hasan Axa qal key, Diyarbekir ra va ma semê şima ame, ma aşnawit program da ame, ma Musyo, semê şima va ma ame. Esa ana qal wiş mina şina, ey ra na hênê mi ken newe. Ma Xal Hecî qal key? Ez Zaza TV şima, şima xeyr umey, sarî şima ser umey, Allah xeyrlî uğurlî biker, Allah mesut bextiyar biker. Allah pêxember şima ra razî b, tekrar şima umey etya. Berxudar, Homa razî, saro çim şima wişî b. Numê tu çinê? Numê mi Sidqî yo, Sidqî Elhaman, Sidqî Xalto. Sidiq, Sidiq Xatun. Ha. Qala dewê ma zî Xatun est. Ha, ey taban ma. Melqatixên bilbil ma vercî qicî ma tira hela bivate bilbil se cad ma kiştîyen. Yes bir ma, melqatix şima zî melqatix ma nên pa vate bilbil. Eke xu nikî ma xu vaje. Xu ma ke, ke tira vaje. Melqatix bi nêyo merdim ya xu nikese ki qayînî, ki qayînî vaje. Peki, Homa razî. Allah razı, teşekkür. Ma tu bisnasne. Numê mi Abdurrazak. Şima xeyr umê, sarî çimû ser umê. O, ti çi ma persên. Berxudar, Homa razî. Ehend bes. Hema zaf merdes, ma yin raz, binê qal bikirin. Warza nomê tu? Nomê mi Yilmaz, şima xeyr umê, sarî çimû ser umê. Berxudar, Homa razî. Allah şima ra ez razî, şima sarî çimû ser umê. Allah qanal şima, ma Zazû pîyerin xeyrlî oxirlî ker. Çimû ser, berxudar, Homa razî. Ma tu biznasî kekê? Ma Ehmed Elelçî û Ehmed Elon. Ehmed Elon. Şima xeyr umê, sarî çimû ser umê. Berxudar, Homa razî, sara çim şima wişî. Teşekkür ken, Allah razî. Berxudar, bira ma tu bisnasne. Em Mehedîn Elon o. Mehedîn Elon. Ebe. O Zaza TV şima xeyrlî oxirlî, şima sarî çimû ma ser umê. Allah xeyrlî oxirlî ke. Berxudar, Homa razî, sara çim şima wişî. Ma xatir qal kî herhalde. Ma tu bisnasne. Ahmed Elaldi, Ahmed Husun, Sayrek ra. Bingöl di ikametgah ken, esnaf, Zaza TV ma, ma pîyornê xeyrlî oxirlî, bütün İslam alemîr xeyrlî, bütün Kurdûr, bütün Zazûr, bütün Tirkûz daxil pîyornê xeyrlî oxirlî. Ma şima rê başarılar dilemiş ken. Berxudar, Homa razî, muhtar ma qal key, ma Adnan qal key, ma Sabrî Axê qal key, Sabrî Axê vatib. Diyarbekir ra ma semê şima ya omê, mehla bê nivana, ina qanê wiş mina şina, ey ra ona gêren gêren qalê xu ken. Eyvallah abi. Ma se kire, înson qayîl ona xu ra behs bikir, înson qayîl, înson bîn pê biridî, înson guro rindo bikir se, ti vaj nivaj înson pê ridîyen. Ma rê rê yarî kin, şima înşallah mar qusur nikin. Program dewê ma, dewê Musin ho dewam ken, wa çim şima ma di, wa guş şima zî ma ser o. Gelê temaşekerdo, dewicû tîya ma ra va egmîn Musyo vato. Yunî tirkî tira vun meşhur. O ma zî onê tîya kuarî ist. Ma şerê war kuarîn qal bike dere vun sa. Kuarî yanî arı kovanı tirkî tira vun. Ma vun kuarî. Ma vun hing. Yi vun se, yi vun se ma hê, bunê dere vun se. Ma şerê Xal Hacî het, yo Xal Hacî tîya êsan. Ho vun bîre diyar. O binez ma gine qeyme, tabî ma hin hem sir hem iz ma xum. Ma gine qeyme se ma binê nefis ma giryan. O ki qeyme şê ki qal bikir dahana zî zuar diyen ki. Esselamu aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Şima xeyr omey, merheba şima rê. Xeyr mende. Keyf şima hol înşallah, selamet. Berxudar, Homa razî, Xal Hacî. Ma tu bisnasne. Ez, esil mi ez Etî ra wo. Laj Dorîyeş o. Bütün ömrümü de, yani daha doğrusu doğumdan bu yana emin kuarîn bû pîl. Yine ti, ti, kuarîn min arîd. Ti dadîrê xo ra bî, o tê min kuarîn. Kuarîn de bî. O mahal ne kurek bi, ne başlık bi. Ma adir kerdin ser carut pey, ma pef kerdin, demo dên kuarîn. Eke tabi fen ilerlemiş bi, her çeşit edebat ma de est. O mehel etya Bingöl bîye mi Qerewelûn serît. Qerewelûn? Qerewelûn yo Hec Mehmed bi. Ez wima devamlı girmiş musabaqî bên. Rê ro mi birincîye girotîn, rê ro yi birincîye girotîn. Maşallah. He. Fenî arayî ox çinya Bingöl id. Yo ara mi çar tenke bar kerd berd madrayê wevêr, çar tenke qereqowan, in çinya. Çar tenke mi berd, 160 kağıt pere da mi, yo biyertiyoneci bi, oca madrayê weverî de. 160 kağıt pere da mi, o 160 kağıt heta mi rasna here gor, yo kêmaz here gor de. Ez qurf kot, mi vat ya şilyan, o qeyde pere qîmetlî. Tu va yo mi şalênan. He, mi vat yo mi şilnan. Gelê temaşeker, şalênan, yanî tirkî vûn yan kesici. Soymak. Şalênan. Yo benim iz 10 heb tenkê mi bi Dara Yenî, kîleyî mi dên 2 qayt nîm ra, fenî qowan ha. Mi dên 2 qayt nîm ra, mi yo kîle ruet. O bî perê milete çinî bîr, mi hîne gerî egmîn xu, gerî ard. Tenkî çinî ma egmî dek. Ha, tenkî çinî ma egmîn dek, ene verîn, in genc ma nîyozun. Mîyarek etî ra şîn Dara Yenî ra tenkî nên xu kif, tenkî qaj, dewlet dên yo tenkî, dên yo do. Nên xu kift ardên etya vat sada o tenko veng bi ma, ma rê lazim be. He. Ey gidi dünya. Enke ma çi? Wele çî bi de vaj numeyî. Eke mi vîrnî numeyî, êk tenke ruetin, tenke qaj ruetin, bay mi şîn tira girotin, tenke veng. Ardên etya sawi çinya, deterjan çinya pê biş. Daye mi tede wel, pê wel şitin yo heftêz nên tîz vera. O buê qaj tira şîn ma egmî kerdîn de. Çarras tenke egmî en qeyde mi êna şên tiya ber, Qereqowan balê. Kez maalesef Qereqowan altında, Qereqowan ismi altında. Nomê Qereqowan egmîn a. Ha, xerepno şeker roşen Qereqowan. Şeker roşen Qereqowan. Xalacî, musade kîn se ez hen qayîl nîyo qalon şima bibin ama. Buyurun. Yo tarîx id, yo cîrûn mi bi. Ma kot qalê kuarî û yîz kuarî kerd, yanî kuarî yî bî. Mi va cîrûn bînatê Qereqowan û ew bîn çin ew, va yew ma şeker dûn ci, yew nikîn, yew ma ci nedûn. Mi va pekî cîrûn, ê kuarî şima yê, şima vûn Qereqowan, ê bîn ew şima şeker dûn ci, pêra dûnê nîyo hê têmîyûn de. Va wila hê têk îşte, mi va pekî cîrûn şima seg şeker dûn eynik şima nivûn Qereqowan. Şima verd vindin ê hingî wa ê şeker îna niwîr. Tu fehm ke? Fehm ke. Yanî kuarî ma, va ona şaş bi asya vinert. Va wulay heta enke çi ona mi ra pers nikew. Mêrik yanlış bilgi da tu. Ya bilerek xilaf bawa, ya bilerek yahut iz yanlış bilgi da tu. Ez petek müsaade est, ez era yo petek biyar şima muş. Ma qayil ola, ma qayil. Bu şêrî ver kuarî. Ma şêrî ver kuarî tahta bir. Hey maşallah. Gelê temaşekerdo, wellahî, xeylê kuarî îtya est. Ez binê hengur ez terseno. Wella çi ez qayîl nîyo hen şîr ver ama wayê Xal Hacî bîyer, belkî ver vindan mar nîd. Muhammed Ada şina wele. Ez kutkura tersen, o hengura tersen. Ez marura nitersen, la kutkura tersen, ona kutkun kuçun ye. Kutik ona hê vir birde, ey şono. Cara, veng gina ci, efî gina ci sa zonî mi îtya şikîn. Wele honc mi xal ra mi cesrar got, ez ama heta îtya. En heng, çi herhalde ona ma vajê se cayîna. Înşallah mar nedun Xal Hacî. Ez hengura tersan. Misafirun vir niyedun. Misafirun nedun tu va. Niyedun. Binayet Qereqowan, bu tu bin het ve kuarî bis. Ha. Mi ça her dîse ez nişan ro le Xal Hacî. Binayet. Ha, tu ra nişan, î ra nişan. Ez nişan, ha. Binayet Qereqowan û fenî arıçît, egmînît, bu en est. Ha. In fenî kên pa, watik de pa, ena petega. Ha. Ona ramweş wa, ene tu ke pa se. Vên. O egmî mînî en hez yî şiş, bona şişmiş kerde mesela, ha. Ena masa. Yavaş, ena parîna şişmiş kerde hafiften. Ji şişmişken ina ha mîn egmînît, tom egmîn xeripnena daha doğrusu. Ha. Fakat ti ene pay nêken karakovan, mi mîyon êna viraşt, çî kerd. Ti ene pay nêken, yê o tira erzên, are di heb çarşî bu mesela an qeyde. Ek ti bêz yo kiş çot virazin, çarşî wextek ti vecên xeripyena. Ama şeker olayı, şeker olayı, wextek ti bi ci inîz şeker kende, ek mîyerik nûn awko xwu herom kerse, inî şeker kende, o win ma karakovan, o wî şeker ki bende. Ek şeker do ci se, tabi ci nîye do ayrı mesela. Ê sade ina mîyon çinîka, sade kabarma yî xwu rê virazin. Çîkên ete de bin esta çinî, çinî. Çinî ket. Bu mesela en par şişmiş ki hafiften. Enî, yani ina ona masne, yin masne. Yin masne. Yin masne. Hengo masne. Hengo masne, fakat minik minik ina esta yani. Tom yî xeripyen. Yani are karakovan yo, are ine bin, ina wa. Ve karakovan hing xur ina ne virazin? Ina dun ardiş. Ha, ya ez aricî ina deva Sadaf Petek bi, yo cinî İstanbul'a mi ina dên ardiş. Biya mi çê çinî. Fenî kovan çê çinî. Yo ara 60'lı yıllarda rojeke dere arûna mi vaş çînin, oxt ma ling xo min rişîn. Ma ling xo min ez oma yo merdim yaşlı ho etiya, fakat sîma olarak doğulî nuk, bêlo doğulî nuk. Mi selam aleyk, aleykum selam. Mi va ti kum ça ra yên, va wela ez ho Bingöl ra yen, oxt ling xo min. Ling xo min, mi va ti ça ra, ça kesî, va Güngör Bey yaşa. Güngör Bey ziraat mühendisi, 60'lı yıllarda mi oca tira diploma girot. O mi persa, fenî arî no 10 heb aca bî, ine bîn pîyer sepet kowan, nizê 300 hebî pîyeserî. Di hîrî cêya henglûn ma viraştib cê tedî. Persa sanki emir xo mêrik arıcılığı niye diye niye zonu o şekil ho mi ra persen. Ez niyozun tabi. Nihayet çik mi zonayê xo tira va, mêrik va halla halla, mi va qey. Va Güngör Bey eşawit, va bu şu ê merdimî ra hem bilgi bî hem bici. Va wela sana verecek bir bilgim yoktur. Ha. Ha. Etiya nişnî ma niştiri, ma non ard bere qismet yi non xu werd, mêrik ling xu kot ra er, tabi o mehel erebe çinî, ra er çinî, ama ling xu kot ra er şi dere arî, o cira wet şi. Yo araç, 70 değil de, ha, 70, 72, 73, vallahu alem, Ankara. Di se heb kuarî makîna ra vetib, yakın çakılmış nêbib. Ard Bingöl in Güngör Bey vasıtasıyla. Bingöl teslim mi kerd, va inin çakmışık. Ma çakmış kerd, ma dara ma qeydindê mi xeber da ci ome, ome yo heyet ome. Ma girot ma şî Metu. Ma şî Metu, Metu en meşhur bal, en Bingöl ma d en meşhur bal Metu Karlova d ben. En Karlova daha kaliteli. Neden? Gewên yin şîrik, gewên ma talik. Karlova daha kalite êgnînî. Ma girot ma şî Metu, yo merdim tê bi, sîma olarak benzemiş Türk, şeyi nîyebên, tê nîyebûn, macîr ib. Selam, ma şî pers, oca persê serya Guelê Metûne, her yo yo heta şi, ê merdim mi ra va, va, ben bir şey sorsam ayıp değil midir mi? Va, buyurun sor. Va, buradaki insanlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına kayıtlı mıdır? Mi va, evet. Va, Allah Allah. Va, devlet nereden gelmiş buraları görmüş? Yani o di se heb kuarî ma çakmış kerd, bacê kê vila Türkiye Kalkınma Vakfı kê vila merdim bi 20 heb, 10 heb, 30 heb boş kowan dên ci yin arî kerdin. Peki Xal Hacî, ti zaf berxudar ê, demek ey ra egmîn ina do vato, yani vato meşhur. Zaten bir egmîn şey çin, tamam. Peki Homa, peki Homa bereketîn ziyad kir, Homa biyar werî, berxudar, Homa razî. Tu zonaya dama derheq hingund, Homa razî. Ço vatê to peyane, çîr sulum kîn, wext ma zaf nimend. Ma şin yo çayê mi win. Berxudar, Homa razî. Her çî ma çik bi hazir bin ma win şima. Muxtar, muxtar çakit mi vo, çakit mi girot, nedên mi, Va ti şîr ça, ti heta nîr itya ra misafir mi henê nîb, ti nişin, ez a pay muxtar, muxtar. Pay non dewletê xo, ez qereqowanê donce, ya babîye ya diz qereqowan çin. Wela îz notun, îz, bici, binê bici ma ke yînî di wîn. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musinî ho dewam ken, wa çim şima ma di b. Gelê temaşekerdo, ma Xal Hecî hela bê ma qal kerdbi esas. Boyk muxtarî yo, muxtar ma vizê na onîn hol vero geren, ez zaf pê semid enet bîyo şa. Ma eşnawin tikê însan dadî babî xwu ben erzen yo ca pê warê nika ma zaf pê qehrîn. Feqet muxtar babî xwu holo xizmet ken, ho în ma ra êsa. Ma ona etya to cemate ma nîşt ri. Ez vûnî Xal Hecî yo dêr vûn, qesîda bi herhalde. Ma wazinî we mar hene vac. Esa program ma hen ma va ma hen biqedêne. We mar yo dêr vac, o dima herhalde molid mar wunan. Xal Hecî ma goştarî tu kîn. Amîne gotin kî şişmeye çûne seyr. Min ji hemla xwe nedî qete yeke seyr. Paşî şeşmeyê hatim min wezî be. Mileta mizgînê pakîze jeye. Wê digel te xatim pêxemberan, nasixî herf û kitab û defteran, ley di xonî damadê tên bi aded, enbiya û remz û nîşan sened. Ewela min di ji min arek diçî, Qesr Busra min ji eksa wî didî. Mahî ewwel hatî Adem teyyiba wa, kir selam û got hemlî merheba. Mahî sanî hatî şîşe ze meymeneye, gote min mizgîn li te ya Amîne wa. Mahî salî satî Îdrîsî Nebî, kir selam û mujde ber hemlê te bî. Mahî Rabî Nuhî xamê sod û heyem, hatin û mizgîn da min pir kerem. Mahî salî satî Îbrahîm Xelîl, da me mizgîn ji wê hemlê cemîl. Mahî sabî hatî Îsmaîl zebîh, mujde bexşê min ji wê hemlê melîh. Mahî samên hatî Mûsa ba wifa, îfşîrî Amîne bil Mustafa. Mahî tasê hatî Îsa ji asman, mujde da min hatî sultanî cîhan. Ew ku şeşme çûn ji hemleye min qelîb, got Ebdullah Ebdulmutalîb. Ba tîcaret tu biçî te semtî Şam, ez Medîna bar bikî temr û taam. Wî dema dî Amîne giwadek bibî, ya te lazim a dawet bibî. Ebdullah en mahî rûwe gul izar, der Medîna şerbetî mergî vexwar. Umrê Ebdullah 25 sal, borî û kir wî di dinyayê tihal. Çend ji Ebdulmutalîb û waqîa, her du şadî Amînê bûn damîa. Kan hebîbî min dilî min bordune, mahû hesed gordikî min ma yetîm e. Esmerî min ma ji xelqî karîwan, hatine pêdan û ruh û rewan. Dar û ber bû wî girên wî saetê, bi rûnik nadenî qet muhletî. Hem melek rabûne gotin ya Kerîm, nî hebîbî te Muhammed ma yetîm. Malikül Mulkî mezin da ew cewab, çêtirin bay û ji xêra da û bab. Ê Xudawendanî eqlî musteqîm, kes nizanit qîmeta durra yetîm. Ger dibêtin hûn ji narî bibin necat, bi eşq û şoqek hûn bibêjin eselat. Esselatu wesselam aleyke ya Resulallah. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. شفاعتي يا رسول الله. شفاعتي يا حبيب الله. شفاعتي يا سيد الأولين والآخرين يا الله. Zerre û cigir tu weş ib, Homa emer xeyrlî nasîb tu bikir. Xal Hecî, Xal Hecî hela bîn, tu yo çekû yo qesîde va, o yo çekû zî ma rê vaj, ti eşkîn se. Ha. Tamam. Tamam. Gelê temaşekerdo, ez ra rê vona, dîw ma pîyer rind, însan ma pîyer rind, tikê dîw, tabî dew şelik pê însanî ben rind. Ina doz sê tikê dewon rindê rindon a. Program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken, wa çim şima ma di b. Gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma êr Musyon di b. Dewê Musyon tirkî tira vun Yamaç, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bîngöl. Ma vizêr şon ome ena dew, ma kerd misafir, xizmet ma kerd, ma vizêr ena misafir muhtarê dewico bîno zî ma kerd misafir. Yînî zaf va îlle misafir ma bîyen. Pîyerin ma rê yardim kerd. Ma ahtîyarûn qal kerd. Ma hengo, ma tor hengona şima derheq hengon qal kerd. Ina do sinî vun, egmînîyê zaf vato, zaf meşhur. Heqîqeten ê war kuarîyo ê Xal Hecî binê egmîyan da ma, ma werd. Rêşta mi çêwa egmîyan, çê mi vîr nîyo mi çimhan werd. Rêşta rind ib. Homa gureyî xeylî bikir, gureyî bereketî zîyed kir. Masrif in program dewê ma yê Musyon, ena dora yo merdim, Azel İnşaat. Masrif yê yin no xu ser. Ma yê rûca va ma ra rê honc vun. Televîzyonê ma disê binê teng, zaf derheq paron yo, zaf durumî rind nîyo. Ey ra komî masrif ê program dewê ma na xu ser se, ma şin uca şima zon, heta gund ereba gêra se, pê perona gêren gund, yanî tirkî tira vun teker. Ey ra kum masrif dew na xu ser se ma şin uca wa televîzyon qal bikir, û ma şin uca. Toy mi cêb nikuyen, mi cêb ra zî nivjyen. Ey ra ma zî qayîlî şima dahana programon rindo virazi, programon weşon virazi. Şima zî pê birîdî, şima zî pê şa bî. Programa hin ho xersên biqedîyo, ma hin program xo qedênin. Welo ma fek ra yo qala neleq oma se, şima pê decê se bizonênik, nezonê mi ra oma teber. Ez îno kenik, şima qusur ma erzin bin ningê xo, ef kîn. Ma program xo etya hin qedênin. Ma şima ra xatir wazin, xatirê şima, şima pîyer emonet Allê, xwu rê ware bikirîyen, rind bunyen xwu, embazîyen, birarîyen. Allê ra şima rê holî wazan. Hênê programê şima Zaza TV pawen, silomon xwu yê germino şawen.